Ti amo perché non mi picchi, ti amo perché mi dai ragione, ma non sempre quando siamo soli. Ti amo perché il tempo passa e nonostante la vista vedo meglio te e me. Ti amo perché non ce l'hai con me e neanche con gli altri se sei d'accordo. Ti amo perché sei d'accordo con me, sono d'accordo con te, ti amo perché vedo il mondo anche attraverso. Ti amo perché sei te, perché sei te, anche senza di me e anche senza di te, sì, amo perché, ti amo perché, ti amo.